404. Masukanta ma mangondoskon niombahta marhitei pandidion na mapansing, ase roh ma nasiam hadir i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan rap pakon niombah, janah mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon 2, O Jesus sol tardidi. O Jesus sol tardidi, na etek-etekon, sai roham manorisi, roham manjalo. Iboan natoras ni sidea on hujon, ai sol ondoskon doni bau dakdanak on. Nasiam hasoman nami sahaporsayaon na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhanta Jesus Kristus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa i nagori atas ampa i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Anjaha ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Ase tonah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta nuan. Na tarsurat goranni marhitei Jesus ibagas goranni in dapotan hagoluhan. Tapi na so tarsurat goranni hona uhum do. Ase tonah ni Tuhan Jesus Kristus do na idalankonta nuan bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goranni, hubagas hamateonni do ai ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tondi do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus Jesus Tuhanta Sipaluah in. Ase na tardidi marulih hasasapan ni dosa ampa manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah yang begitu indah na humbani Tuhan. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 16, paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku. Ulang pandang, ai bani sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, janah ipasu-pasu ma sidea. Anggo sonai na gabe onjolan ni horjanta on bani na sihol padidihon niombahta on, saksihon nasiam ma lobei na hinaporsayaanta in rap pakon kuria on. Rup ma hita haganupan jongjong. Saksihon hita ma na hinaporsayaanta in. Ahu porsaya bani na manompa marhitei Tonduy Napansing na manaron, iparsilangkon, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, anjaha hundul di siamun ni Naibata. Laho manguhumi halak na manggoluh pakon bani parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria on. Hubani nasiam orang tua ni niombahta on, domma tongon itangar nasiam hata ni Tuhanta na domu hubani pandidion na mapansing in. Janah domma homa isaksihon nasiam na hinaporsayaanta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on i lobei ni Naibata ronsi kuria on. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaan nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboan, janah marsuruh ia laho hu gareja, ronsi laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia. lobei ni Tuhanta Jesus Kristus, ra do nasiam. Na patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauliulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon ia hata ni Naibata janah mamparlahosi. Ra do nasiam. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, ampa na mandalankon haporsayaon, pengakuan nasiam. Bulat ni uhur nasiam do. Ase marpadan do nasiam pakon Naibata i lobei ni kuriani ijon. Sai bujur ma nasiam mardingat padan nasiam ai, janah mandalankonsi. Sonari ondoskon hita ma dakdanak on hubani Tuhan Naibata marhitei pandidion na mapansing. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 195 ayat 5 pakon 6. Jesus roh hanami on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma tongon iondoskon hanami niombahnami on hu Bamu. Porsaya do hanami, ijalo Ham do ia gabe niombahMu marhitei pandidion na mapansing, na itonahkon Ham hubannami marhitei kuriaMu. Pasu-pasu Ham ma ia marbanggal, gabe pagori na manggoluh i tongah-tongah ni kuriaMu. Ronsi na matorasni, pargogoi Ham sidea laho manogu-nogu niombahnami on Kileon, Mateo Saragih, ase marbanggal ibagas pambalosion hu Bamu. Papansing Ham, janah pasu-pasu Ham rumah tangga ni sidea, ase torus magodang marbanggal ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu, Ham ma haondosan ni sidea i tongah-tongah ni rumah tangga ni sidea. Pargogoi Ham janah ajari Ham sidea manogu-nogu dakdanak on, Kilon Mateo Saragih. Holong ma Ham, jalo Ham ma hanami haganupan marhitei kuriaMu, bani na manramotkon pandidion na mapansing, na itonahkon Ham hubani kuriaMu na gabe pasu-pasu, laho pajonamkon haluahon na humbaMu i tongah-tongah ni pargoluhannami. Diatei tupa ma Bamu. Amen. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 5 pakon 6. Jesus roh hanami on. Ayat 6. Sonari tangar hita ma kesaksian pujian, ai ma pertama humbani Kartika boru Tondang, janah kedua humbani seksi sekolah minggu. Saat sunyi, saat sepi, ku merenung nasib ini. Sesungguhnya hidup ini tak berarti tanpa salib Tuhan bersamaku. Sungguh aku menyesali akan hidupku begini. Ku abaikan juta harapan, dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salibmu dengan sejuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Sungguh aku menyesali akan hidupku begini. Ku abaikan kasih setiamu, hidup dalam dosa penuh nista. Kali ini Tuhan, ku mau ikut Tuhan, memikul salibmu dengan sejuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salibmu dengan sejuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Kali ini Tuhan, ku mau ikut Tuhan, memikul salibmu dengan sejuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Ku mau ikut bersamamu Tuhan. Shalom. Kami dari Sekolah Minggu kelas Petrus ingin menampilkan kesaksian pujian dengan judul Tonggohon. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Lang dong be ari na mambaen malas uhurmu. borat ni dalanan bani goluhmu. Marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase saboi tene. Tonggo opaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang bahenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tukis pe dalan bani ganup goluhmu. Sai dingat ham ma, dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni. Ise ma na mangurupi ase saboi tene. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan. Horukmu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang bahenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan. Horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang bahenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sonari tangar hita ma tingting. Ya, teruskon hita acaranta panorang ni mambasa tingting tene. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Dengan penuh sukacita, seluruh majelis pakon jemaat GKPS Depok padaskon selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Parlobei terima kasih hubani niombahta, na maposo Kartika boru Purba Tondang, age sonai hubani dua niombahta, kelas Petrus. Luar biasa, berani sidea mamilih doding ai tene. Lang urah, tapi ternyata sidea pak menyanyikan itu di depan jemaat, ini sungguh luar biasa menurut hanami. Ya, jadi orang-orang yang punya skill yang saya kira mampu mandodingkon sonai ai tene. Tapi anak kita ini kelas Petrus ternyata sudah berani. Ipoleh satik nari boi ma on holi untuk tingkat GKPS se-Indonesia. Ya. Iya, pos do uhurnami ada bahan ternyata di gereja kita ini. Ya. Ya, dear, terima kasih. Iteruskon hanami mambasa warta jemaat. Bapa Inang, hita haganupan, na malayani hita bani sadari on, ai ma Bapa Pendeta John Harapan Purba. Terima kasih Bapa Pendeta, selamat datang, selamat tahun baru, selamat melayani i GKPS Depok. Dob ai minggu na roh, tanggal 26, dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragi, KBI, age sonai bani KBS. Dob ai sore, domma ipungkah hita homa, ai ma kebaktian sore, ai ma na parlobei untuk tahun on, akan dilayani oleh Bapak Pendeta Resortta, ase haganup ma hita pasingatkon hasoman, niombah, keluarga, tetangga, atap dong na lang sompat mengikuti kebaktian KBI, age sonai kebaktian siang atap pe berbahasa Simalungun, adong kebaktian sore yang akan dimulai jam 5 sore tene. Bapa Inang hita haganupan, sesuai surat, ai ma surat pimpinan sinode, sadari on galangan na i tongah on, ai ma amplop na domma ibere pemerhati hubanta, ai ma untuk mendukung kegiatan ai ma pelaksanaan sidang sinode bolon na pa-46-hon na domma berlangsung sejak hari Selasa. Jadi ase ibagas botohta ganupan, galangan na adong amplop banta na domma ibagihon i lobei ni gereja, ai ma untuk kegiatan ni sinode bolon GKPS pa-46-hon, ase tongon dukung hita ma marhiteihon galanganta tene. Dob ai terima kasih hubani niombahta, ai ma Hiskia Alessandro Saragih, na maposo atas bunga altar na isumbangkon hubani kuriata sadari on. Tuhan mamasu-masu pelayanan ni niombahta Ales Saragih. Tonggongkon hita Inang Ruth Stefani Purba na hun sektor Samaria, piga-piga ari na salpu sempat dirawat halani pemasangan pen na paduahon i nahei ni tene. Jadi andohar proses pemulihan ipasu-pasu Naibata boi tongon malum songon na somal janah boi beraktivitas. Bapa Inang hita haganupan, minggu na roh tanggal 26, pamasaonta pangapohon. Pangapohon ari minggu on ai ma hubani keluarga Bapa Prof Derman Sonik Purba, Inang boru Saragih Sumbayak hun Kolose, dob konsi salose kebaktian marbahasa Simalungun, ase pasirsir hita panorangta mandihuti ai ma partonggoan pangapohon on tene. Dob ai ibasa hanami verifikasi keuangan dan program. Akan dilaksanakan verifikasi keuangan dan program 2024 Jemaat GKPS Depok oleh pengurus GKPS Resort Depok, na sihol pamasaon ari Sabtu tanggal 25 Januari, panorangni jam 10, iananni ai ma i lantai 2 i konsistori. Janah malas uhur nantuari humbani sore sampe borngin dear do mardalan, ai ma haganupan rangkaian verifikasi keuangan age sonai program pelayanan tahun 2024 hubani haganupan seksi kategorial, pakon piga-piga tim termasuk sektor-sektor, haganupan mardalan ibagas na dear, halani ai ipasingat hanami hubanta haganupan. Hita na adong ibani posisi ketua, koordinator, seksi, tim, sektor, ase dob konsi iverifikasi, tontu domma adong, domma jenges, domma adong perbaikan-perbaikan, anggo domma iparapi, boi ma ikirim hubannami, ai ma na songon soft copy ni laporan, ase boi ipasada hanami, gabe laporan tingkat jemaat na sihol pakeonta ari Sabtu, tanggal 25. Ya, masuk ma lobei laporan humbani haganupan seksi, age na sonai sektor, age sonai tim, baru ma ibaen sada bentuk laporan jemaat, baru ma adong verifikasi hun kantor Resort Depok tene. Jadi ase marsiurupan hita haganupan nasiam na hasoman na adong i kepengurusan tene. Malas uhur, tarpuji Tuhanta, domma dear mardalan ai ma pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria, hubani nasiam keluarga, tarima kasih, tarpuji ma Tuhan, tonggo nami hubani nasiam, ipasu-pasu Tuhan nasiam, ipargogohi Tuhan, iparmaloi Tuhan nasiam na laho pagodang-godangkon, pabanggal-banggalhon niombahta tene. Jadi tardikari, tarima kasih hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu nasiam. Dob ai haganupan majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ulang tahun hubani haganupan warga jemaat na marayahon ulang tahun untuk saperiode on atap pe satu minggu ini, mulai tanggal sadari on das hubani tanggal 25 Januari. Sonai homa age ulang tahun perkawinan jemaat. Anggo idah hanami bani database 12 halak na marayahon ulang tahun kelahiran, adong sada keluarga na marayahon ulang tahun perkawinan tene. Jadi salinari haganupan majelis age sonai jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu. Ibasa hanami warta untuk sekolah minggu, judulni ai ma Bona Taun Seksi Sekolah Minggu. Bona Taun Seksi Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 25 Januari. Ipungkah mulai jam 10, diperkirakan selesai jam 17. Iananni ai ma i gerejanta on, atau persisnya mungkin di depan gereja, di pekarangan gereja, di halaman gereja. Ase haganupan hita orang tua, ase mangojur niombahta, ase boi mandihuti ai ma Bona Taun Seksi Sekolah Minggu on tene. Warta hubani nasiam seksi inang, age sonai hubani hita seksi bapa. Na parlobei seksi inang, seluruh warga seksi inang diundang untuk menghadiri rapat seksi inang sekaligus pemilihan pengurus seksi inang dan sekaligus ramah tamah bona tahun seksi inang yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 2 Februari 2025, tempat i Gereja GKPS Depok, waktu selesai kebaktian marbahasa Simalungun. Ya, jadi adong ijon catatan dan hiburan live musik. Ya, seksi inang tene. Dob ai seksi bapa, seluruh warga seksi bapa diundang untuk menghadiri rapat warga seksi bapa yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 jam 12 ataupun setelah kebaktian marbahasa Simalungun. Iananni ai ma ruang sekolah minggu gedung Sintua John A Saragih. Agenda rapat na parlobei ma ai laporan pertanggungjawaban dan evaluasi program pelayanan dan keuangan seksi bapa tahun 2024, pakon periodisasi pemilihan pengurus seksi bapa periode 25 2030. Ai ma berturut-turut ai ma warta humbani nasiam seksi inang age sonai hubani hita seksi bapa. Na parpudi sahali parduiton, duit na masuk ibagas minggu on, na parlobei ma ai humbani penerimaan. Penerimaan ibagas minggu on bahatni 13.732.000 rupiah, terdiri ma ai humbani persembahan ibadah ma ai 12.632.000 rupiah, dob ai humbani banggal ni uhur bahatni 1.100.000 rupiah, tumpu 13.732.000 rupiah. Pengeluaran ibagas saminggu na salpu bahatni 39.000.610 rupiah, Domma termasuk ijai 32.000.464, ai ma keuangan sinode periode Desember 2024. Sonai ma warta jemaat na boi padaskon nami hu tongah-tongahta. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta. Tonggo ibobankon PPAK sadari on, Sintua Manalu. Ya, anggo sonai pasada hita ma uhurta, ibagas tonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong-Mu tongon Bapa, boi hanami martumpu i rumah-Mu on bani sadari on na laho mamuji pasangapkon goran-Mu marhiteihon ni kebaktian marbahasa Simalungun bani sadari on. Bapa na i surga, domma itangar hanami tongon ai ma barita atap pe tingting i kuria-Mu ibagas na saminggu on. Bapa, bani tingting na itangar hanami bani sadari on adong piga-piga kuria, hasoman nami sakuria na ibagas na boritan, age sonai bani proses pemulihan tongon Tuhan. Mangindo mangelek hanami hu Bamu ibagas toruh ni uhur, ase Ham ma na tondok na hadir i tongah-tongah proses pemulihan, ase haganupan horja ni paramedis, age sonai dokter, age sonai na perawat, keluarga na merawat tongtong boi mangkorhon hamalumon, aha na gabe tonggo pangin pangarapan nami hu Bamu Tuhan. Sonai homa rencana pangapohon hubani minggu na roh, tonggo nami hu Bamu tongon Tuhan, ase keluarga on pe boi tongon ibagas na sehat, janah boi hadir, boi homa terlaksana pangapohon na sihol iadongkon bani ari Minggu on hubani keluarga on. Rencana bani verifikasi ari Sabtu on tongon Tuhan, Tonduy-Mu Tonduy Napansing tongon na mangajari hanami haganupan, ase bani haganupan proses pelaksanaan verifikasi keuangan secara jemaat na adong i kuria GKPS Depok, age sonai program pelayanan 2024, boi tongon mardalan ibagas na jenges sebagai bentuk pertanggungjawaban nami tingkat kuria hubani kantor sinode, terlebih ma ai i lobei-lobei-Mu tongon Tuhan. Bapa na i surga, tarima kasih domma jenges tongon mardalan ai ma baptisan kudus hubani sada niombah ni kuria-Mu. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, mardalan do ibagas na jenges haganupan in halani idop pakon holong-Mu. Martonggo mangelek hanami hu Bamu, Ham ma tongtong na mamasu-masu orang tua ni niombah on, pargogohi Ham, parmaloi Ham. Bere Ham hapentaran na hum Bamu, ase mampu tongon sidea na laho pagodang-godangkon ronsi na pasikolahkon niombah on, ase taridah ma tongon ia ale Tuhan, ai ma orang tua na marhaporsayaon hu Bamu. Taringat ma hanami tongon ale Tuhan bani rencana ni ai ma seksi sekolah minggu na sihol mangadongkon bona taun bani ari Sabtu on tongon Tuhan. Halani ai Bapa, Ham ma tongon na mangojur hanami orang tua, age sonai niombah nami sekolah minggu, ase bani rencana ai ma na sihol iadongkon bona tahun seksi sekolah minggu, boi tongon mardalan ibagas na jenges, janah hite nami ma in tongon patuduhkon malas ni uhur, sonai age tarima kasih nami hu Bamu Bapa na i surga. Bapa nami na i nagori atas, tongkin nari sihol tongon tangaron nami hata-Mu na mapansing in na sihol ipadas ni Bapa Pandita nami, Tonduy-Mu tongon na mangajari hanami tongon Tuhan, ase hata-Mu na sihol ipadas Bapa Pandita nami boi tongon tarjolha hanami, iarusi hanami, janah boi tongon ibaen hanami gabe rigapan ibagas hanami na laho manoruskon ari-ari ni goluh nami. Bapa na i surga, on ma tonggo elek nami hu Bamu Tuhan, na ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Sipagoluh hanami, riap hanami martonggo hu Bamu janah martarima kasih. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, ai ma na ipadas ni pendetanta, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon 2, Mantin ni in do hape. Ipajalo Ham Tuhan i, na gabe siparmahan, bahen hatengeron do i, ronsi na ondos padan, seng habiaran be i, Moria na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya, sai hagoluhon ma i bahen rudang hajengeson, ase sonang hanami ijin gok tonduy hasintongan. Hinalayakni do i pasirsir haluahon, janah damei uhurmin jumpahan hagoluhan. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma talup sombahnami hu Bamu Ham Tonduy Napansing, na marhorja bannami bei, mambahen boi hanami papulihkon dirinami dompak Ham i kuria on, manramotkon pardilo pakon parsuruh-Mu. Domma sada hanami ijon Tuhan, sihol manjalo hata hagoluhan na humbamu. Ase bere Ham ma bannami pangarusion, bere Ham bannami perenungan, bere Ham bannami gogoh laho mangkagoluhkon hatamu. Ase jumpah na sinurahonmu hubannami. Ase tongon hatamu in ma na gabe onjolan bannami untuk mengisi tahun berjalan, tahun Tuhan yang Tuhan anugerahkan kepada kami tahun 2025 on. Ajari kami, Bapa, agar tidak mengecewakan Tuhan ketika anugerah-Mu kami terima di tahun yang baru ini. Ase marsahap ma Ham hu tongah-tongah nami. Pasu-pasu Ham ma hatamu in marbanggal, bahen Ham hauhuron nami tanah yang subur, tempat firman-Mu bertumbuh age rumah tangga nami bei, sehingga kehidupan kami semakin indah. Karena memang kualitasnya kami, nilainya kami, bukan dengan harta, jabatan, pangkat, dan ilmu, tapi anggo manggoluh hanami ibagas hata hagoluhan na humbamu, ai do na manontuhon hanami rap pakon Ham hu surga hasonangan in. Marsahap ma Ham Tuhan, ai domma sirsir hanami ijon, laho manjalo Ham, ai lang hasirangan Ham pakon hatamu. Di dalam Kristus yang terus berkarya, pemilik tahun yang baru ini, on ma deba ondos-ondos nami hubamu, laho manramotkon pargoluhan nami bei. Diatei tupa ma Bamu. Rup ma hita haganup mangkatahon amin. Amin. Selamat tahun baru ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Salom. Ai do, maningon bersemangat do. Age ma dokah das hubani ambilan, ulang adong na membleh tene. Tapi nasiam segar do ganupan. Sada-sada do mula-mulai songon na tartunduh tene. Karena mungkin sudah terlalu lama ya. Jemaat Tuhan, kita bersyukur kalau pertemuan kita dengan Tuhan di hari Minggu ini, hari yang berbahagia ini, terambil dari kitab Yesaya, bindu 62. Ya, Yesaya bindu 62 ini adalah bagian daripada Trito Yesaya. Yesaya ketiga dobkonsi Paskah pembuangan mulak sidea hu Jerusalem. Dan Tuhan mendampingi mereka, menuntun mereka. Mungkin boleh ditampilkan, Bapak IT, Ase rup hita mambasa sumber ni hata ni Tuhanta. Nanti kita respon dengan hata-Mu ale Tuhanku. Basa hita secara responsoris tene. Asok-asok, torang, lambat, au parlobei nasiam use begitu bertanggapan. Sampai ayat na palimahon. Rup hita mambasahon, ya. Judulnya firman ini Hamuliaon ni Sion. Sai sihol roh in, na sihol roh in. Ya, au lobei da baru nasiam. Nini sonon. Halani Sion seng anjai sip au. Anjaha halani Jerusalem seng anjai soh au. Paima poltak hapintoranni, songon sondang ni mata ni ari, anjaha hatuahonni songon rigapan nagara. Gabe sortali hamuliaon do ho ibagas tangan ni Jahowa, anjaha sortali harajaon ibagas tangan ni Naibatamu. Rup hita. Ai songon garama mambuat anak boru, sonai do ho buaton ni sipauli ho. Songon malas ni uhur ni siparunjuk bani tunanganni, sonai do malas ni uhur ni Naibatamu mangidah ho. Hata-Mu ale Tuhanku. Hata-Mu ale Tuhanku, arta sihargana nai, sai parlongkot bai uhur, ulang lang hu jolom ai. Anggo seng be sijoloman hata na madear in, aha ma na panonjolan ni haporsayaonki. Salom banta ganupan. Kuria ni Tuhan, baru-baru ini ada saya baca kata-kata bijak yang menurut saya itu sangat mencerahkan kita untuk mengisi tahun na baru on. Karena kita masih di tahun yang baru, masih bulan pertama, minggu ketiga, tidak salah kita mau diberangkatkan Tuhan meneruskan perjalanan kita mengisi tahun na baru on. Kata-kata bijak itu mangkatahon sonon: Hidup adalah anugerah. Sibere-bere ni Naibata do hagoluhanmu. Itu harus diaminkan dan harus dipelihara. Lang ham manontuhon ham manggoluh. Jadi anggo isungkun ham, manggoluh dope ham minggu na roh, anggo ihatahon ham manggoluh dope ham in, na pamalo-malohon do ham ai. Karena hidup ini anugerah, Orang yang tidak tahu hidup ini anugerah, on ma na lang manramotkon na madear na humbani Tuhan. Ini yang tidak memelihara persekutuannya dengan Tuhan, tidak memelihara persekutuan di dalam keluarga, tidak memberikan yang baik, tidak menjadi orang yang melayani, tidak orang yang bersyukur, orang yang tidak menyadari hidup ini adalah anugerah. Lang ham manontuhon sibar piga taon ham manggoluh. Tuhanta do. Ia do simada kehidupan kita. Ase, kalau tanggal 31 kemarin, i kuriata, Cempaka Putih, dohor mando nami menyeberang hu tahun na baru. Borngin ni ai menyeberang ma nian. Hape ari Selasa ai, pagi-pagi, domma laho ia. Adong sintua marga Purba. Dob ai siang-siang ni ari homa, sintua Ida boru Sibarani, domma homa laho berpulang kepada Penciptanya jam 12 ari Selasa ai. Padahal dia masih berkhotbah tanggal 29. Bayangin, Minggu, Senin, Selasa, laho ma au. Enggak sakit-sakit banget, lang boi marambilan da, anggo na sakit-sakit do. Bagus juga dia berkhotbah di Salemba. Tapi laho ma ia jam 12 ari Selasa ai. Ase na taun i do sidea matei, ikubur ma taun on tanggal 2. Makanya kita waktu itu sebentar datang ke ngelayat, sebentar datang ke gereja ini karena sintua do asi. Pas jam 1 homa i Salemba pakon i Cempaka Putih. Dia marhuja-hujon ma. Itu tandanya hidup anugerah. Kalau mereka itu boleh berpulang tanggal 31 ai, ham pe sasintongni boi do mulak. Ai aha ni bedamu dohot halak ai? Jangan-jangan bahatan dosamu. Jangan-jangan ya, saya bukan menghakimi. Tapi kalau Anda juga belum pulang, alhamdulillah. Puji Tuhan. Lang ai do. Tapi boi do ham mulak. Sedo alani na lansia, sedo alani na boritan, sedo na ganjang, contoh nangkin ai ma. Inang Ida boru Sibarani itu masih aktif bekerja di rumah sakit. Lang adong, bayangkon ham ma tanggal 29 on, dia marambilan dope ia ari Minggu, ari Selasa roh ma barita, domma laho inang sintua Ida boru Sibarani, suaminya Girsang, pasti di sini banyak tahu itu. Alani bahat do ijon mempunyai hubungan dengan keluarga itu. Makanya hidup itu anugerah. Harus kita ingat itu. Ase menarik do ibangku kata-kata bijak on. Hidup ini adalah anugerah. Bersyukurlah. Karena Tuhan do mamberehon ham manggoluh. Anggo soal hapansingon do, naha ma hapansingonmu? Kita semua setuju, tidak ada kita yang pansing. Anggo adong hita on na mangkatahon ia pansing janah lang mardosa, dosani ai ma sibahatan. Dia menipu dirinya sendiri. Halani na mardosa do dunia on ham pakon au, ase roh Jesus hu tanoh on. Ase mararga Jesus ai. Dia datang bagaikan pesawat Jesus Airline dari surga, landing di Depok. Ase boi hita naik hu surga. Lang adong na boi mamboan ham hu surga da, anggo lang Jesus. Anggo Lion do itompangi ham, paling hu hutanta ham boi laho. Tapi anggo pesawat ni Jesus, ai ma partubuh ni Jesus na ipestahonta ai. Itu bagaikan pesawat. Hanya di dalam Yesus kita boleh masuk ke surga. Ai pe homa, anggo masuk do ham hu bagas, age roh Jesus songon pesawat hu Depok on. Anggo lang ra ham hu bagas, sore i lang das ham hu surga, hu neraka do ham. Maningon masuk do hu bagas. I bagas pe homa, ulang macam-macam, ulang mardalani homa i bagas. Ada peraturannya, seat belt harus dipasang, nai do. Bahat aturanni, begitu. Sonai do homa age na masuk bani pesawat ni Jesus on. Jesus domma roh hu dunia on bagaikan pesawat na mamboan hita hu surga. Anggo Lufthansa do idalani ham, masuk ham hujai, paling-paling Anda dibawa ke Jerman. Lang ai do. Makanya bersyukurlah. Pagi-pagi on, siang-siang on, boi ham pajumpa pakon Jesus ijon. Amin. Laho mamboan hita hu surga. Tapi sayang, bahat dope nangkin na terlambat ate. Saya berpikir begini, apa yang ada di hati ini, itu yang mempengaruhi sikap dan tindakan kita. Bagaimana kita menyikapi persekutuan kita ini dengan Jesus? Aturanni, anggo ihatahon jam 7 sogot, jam 7 ma roh. Anggo ihatahon jam 10, jam 10 ma roh. Ini kayaknya nggak bersalah. Nggak merasa bersalah itu. Age ma terlambat ma na roh, martotok do homa sipatuna. Bahat do sonai kuria na legan, kecuali Depok. Maksudku Depok tidak jauh beda gitu ya. Hidup adalah anugerah. Lang ham mambaen ham manggoluh. Na manjalo do ham, na manjalo do ahu. Bersyukurlah, itulah maksudnya. Berterima kasih ma ham. Ulang pitah hari Minggu. I rumahta be pe martarima kasih ma hita hubani Tuhan na mambere kehidupan, karena sibere-bere ni Naibata do pargoluhanta on. Kapan itu dicabut Tuhan? It is depend to God, tergantung hubani Tuhan, sang pemilik kehidupan. Age lang ra dope ham, anggo ijon ma da panorangmu, tene. Dartati ini, ini panagolakku do on. Tene. Olat ni on ma da salpu ma, salpu do ai. Age panagolan nami ai mallang-langi, lang adong margogoh ai. Itulah hidup. Hidup adalah anugerah. Hidup adalah kesempatan. Kesempatan tidak pernah terulang kembali. Kesempatan adalah anugerah Tuhan, sibere-bere ni Tuhan. Ai do ase, karena saya berpikir sampai saya dengar lagu itu dulu, sampai sekarang masih viral, masih senang orang ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan hidup ini. Hidup ini hanya sementara, hanya sementara. Oh Tuhan, dan mas musiknya. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Au selalu hutangar, mulai hutangar ai sampai sonari ma roh sudah. Karena memang ada kebenarannya. Hidup adalah kesempatan. Kesempatan itu nggak terus ada. Hidup itu jangan dia sia-siakan. Jangan hanya menggosip. Bahat do sonai kuria na legan. Roh hu gareja lalap marbuali. Nasiam lang adong na marbuali. Hata dumpar, lang adong jengis dup. Ija mulai ujung ai, lang adong na marsahapi. Sada-sada adong tene. Lang adong na marsahapi. Karena kita untuk Tuhan datang ke sini. Jadi, hidup adalah kesempatan, tidak terulang. Hidup kita ini hanya sementara, lang kekal hami jon. Au kadang-kadang terenyuh do au mangidah hita on. Halak Kristen on. Terlebih hita halak Batak. Anggo adong na mate, songgotan do tong. Ai mase songgotan ham? Hamulai sapari pe domma bahat na mate. Keluarganta pe domma bahat na mate. Bahkan i tonga-tonga ni rumah tangganta, gati sonon. Lang begeon ni jabu on. Seolah-olah ngomong soal kematian itu adalah tabu. Lang begeon ni jabu on. Anggo misalnya nihatahon, au da 75 tahun ma namin umur ase mate on. Marah. Au gati do huhatahon. Anak saya marah. Istri saya juga marah. Mase, syukur-syukur anggo 75 tahun. Ai ise manjamin ham manggoluh patar. Sedo halani lansia, sedo halani na boritan. Orang Batak memang aneh, bicara soal kematian, tabu, mabiar. Age pe kematian ai lalap do. Manoreh na mate do lalap hita, tapi lang gabe ambilan ai banta. Kita-kita ini, kita pasti pulang ke rumah kita nanti nan. Lang dokah hita ijon. Habis ibadah, sugari mardokah-dokah pe hami ijon, lalu manggila porhanger, mulak-mulak nasiam. Sonai ma hamatean ai. Sonai ma hamatean ai paimahon ham. Mulak, mulak, mulak. Hidup adalah kesempatan. Jangan sia-siakan. Rajin ma marminggu, ari Minggu pe roh ma ham, ulang manggirah tu roh, tene. Pas-pas lah. Karena kesempatan itu adalah jangan disia-siakan. Gati do doding ai idodingkon hita, tapi enggak kita simak. Tupa isobut ijai, hidup adalah perjalanan. Anggo perjalanan do kehidupan on, lang stagnan, lang soh, bekali dirimu. Marlajar ham. Coba, anggo itempathon hita dirita bani panorang sonari, teknologi canggih, ilmu. Anggo na sapari, sanga jaman-jamanta, bapa pakon inang do isungkun, anggo adong sesuatu. Sonari terge pe lang ham, Google do isungkun. Lang isungkun be ham da. Itulah perkembangan zaman itu. Sonari, bapa pakon inang pe lang iboto mar-Google. Hidup perjalanan, nggak stagnan, lang soh. Halani ai, kalau hidup ini perjalanan adalah bergunalah bani situasi ai itu nih. Hidup adalah percobaan. Bahat do parlajouan ibagas goluh on. Anggo bahat do parlajouan, tanda ni na manggoluh, na sehat dope ham ai. Kalau ada di antara kita, lang adong be parlajouan ibagas goluhna, sesungguhnya dia itu sudah sakit. Ma porlu ibuat martambar ai hu rumah sakit jiwa. Halani lang adong nini pergumulanni. Anggo na sehat adong do pergumulanni. Anggo na sehat adong do tanggung jawabni. Anggo na sehat adong do homa sipikirhononni. Anggo na sehat adong do homa sura-surani. Itu percobaan. Anggo lang adong be ganupan ai, sepertinya kita nggak berfungsi lagi untuk diri kita. Hidup adalah pergumulan. Halani ai marlajar ham terus. Karena pergumulan itu tidak pernah selesai. Terus do berkembang pergumulan ai. Hidup adalah pilihan. Anggo pilihan do goluh on, bahat ma kemungkinan ham magou. Na marminggu pe da pilihan do on. Ai ke lang mintor roh porhanger hu rumahmu anggo lang marminggu ham sadari on? Roh do ham porhanger? Lang nini. Ipaturut dassa ham. Anggo lang pe mambere atap aha kewajibanmu i kuria on, roh do bendahara managih? Lang. Karena itu pilihan. Ketika kita memilih sesuatu, yang mempengaruhi kita adalah apa yang ada di dalam diri kita. Apa yang kita makan, itulah yang keluar. Anggo rajin do ham manangihon hata ni Naibata, ai do na kaluar. Ai do na gabe mempengaruhi hidupmu. Ai do na gabe sesuatu na marhorja bamu. Tapi anggo lang gati be ham manangihon Naibata, hata ni sibolis mando marrajai ham. Karena apa yang masuk, itulah yang keluar. Ase malas uhur. Ra do hita manangihon hata ni Naibata siang ni ari on. Age pe nipasangkon 2 jam nari tene. Parkil ni sidea lang bersahabat porhanger tene. Hidup adalah percobaan, hidup adalah pilihan. Pilihan-pilihan do untuk ke gereja, untuk martonggo, untuk mangkorjahon na madear, untuk mangkorjahon hata na madear, juga pilihan. Tidak ada ketentuan. Ase bahat do halak na magou ketika diperhadapkan dengan pilihan. Nasiam hasoman, tarsonai ma na terjadi bani bangsa ni Naibata. Hape bangsa ni Naibata namin bangsa Israel ai, bangsa pilihan do ai, bangsa na ihatahon Naibata do ai, umat pilihannya. Tapi kita pernah belajar dari sejarah. Tolu hali bangsa ai pernah dijajah orang dengan sadis. Ke Mesir, ke Asyur, ke Babel. Sedo Naibata haroan ni penderitaan ni sidea ai. Tapi pilihan ni sidea do mambaen ai. Hape sonai do. Adong do penderitaanmu, lang na humbani Naibata ai. Boi do ai halani pilihanta. Songon bangsa i, mereka meninggalkan Tuhan. Mereka menyangkal Tuhan. Ketika mereka memilih berkoalisi dengan bangsa lain yang mereka katakan adalah lang marhorja be Naibata, das hu Babelon. Tidak ada lagi Naibata. Apa yang masuk, itulah yang keluar. Ai ma na terjadi bani bangsa on. Ai do ase bani teksta on, sanggah bangsa ai, bangsa Juda ai, na dua marga ai, itaban hu Babel 70 tahun. Sidea do mangkatahon Naibata lang mansarihon sidea, tapi anggo Naibata isarihon do sidea. Naibata memperkenalkan diri do hubani sidea lewat Jeremia, Yehezkiel, Yesaya, Esra, Nehemia. Ai ma nabi-nabi na banggal sanggah tarbuang bangsa ai. Tuhan tidak meninggalkan mereka. Mereka yang meninggalkan Tuhan. Tapi Tuhan tetap konsisten. Tongon, diizinkan Tuhan itu terjadi. Porlu do ai. Ase gabe pembelajaran ai hubani sidea, ronsi hubani haganup pardepok. Hubani ganup dunia on. Seperti itulah akhirnya orang yang meninggalkan Tuhan. Sonai ma akhirnya. Sonai ma situasinya orang yang meninggalkan Tuhan. Jadi termasuk teks kita ini, hata ni Naibata banta sadari on, paingatkon hita untuk memasuki tahun yang baru ini, songon bangsa ai, ketika Naibata roh, mamboan sidea mulak hu Jerusalem, dan mereka mau membangun tembok Jerusalem yang sudah hancur, yang sudah mereka tinggalkan 70 tahun. Bisa kita bayangin. Bagian ni sidea hinan pe, ra do lang bagian ni be ai. Sudah hancur pula karena tentara Romawi. Tembok-tembok ronsi haganup bangunan-bangunan Bait Allah yang ada di Jerusalem sudah hancur. Mereka tinggalkan, mereka dibawa ke Babel. Tapi Naibata, anggo iirik-irik hita nongkan teksta on, bagaimana Yesaya memperkenalkan Naibata? Menarik teksta on. Memperkenalkan hubamu, memperkenalkan hubakku. Bagaimana Naibata marhorja? Halani memang bani panorang ai, kondisi ni bangsa ai dalam keadaan terpuruk. Mulai dari nol. Apa mungkin mereka bisa membangun tembok-tembok yang sudah hancur? Apa mungkin mereka bisa membangun Jerusalem yang sudah porak-poranda? Bait Allah yang begitu luar biasa tadinya, apa mungkin mereka? Mereka aja tidak memiliki apa-apa, mulai dari nol. Mereka kehilangan semangat. Mereka melihat dirinya sendiri dan kekuatannya dan fokus kepada dunia, kepada orang-orang tertentu. Tapi Tuhan datang. On ma homa na ipatalar hubanta. Anggo ibasa hita nongkan humbani ayat 1. Tolong dulu IT ayat 1-nya, ayat 1. Aha do nini Naibata hubani bangsa ai? Aha do nini Naibata bani teks on? Memperkenalkan tentang seperti apa Tuhan. Ayo kita yang sudah mendapat. Ini baca kita. Dua, dua, ya. Halani Sion. Anjaha. Iya, on ma janji ni Naibata. Naibata memperkenalkan, halani hanima, halani Sion, halani Jerusalem, saya tidak pernah diam. Saya terus berkarya. Kan tangkas do banta homa, laho membangun Jerusalem ini, memperbaiki tembok-tembok itu semuanya. Ipake Naibata do na lang porsaya. Raja Kores, raja Persia. Dengan biaya kerajaan Persia. Marporang ma raja Persia pakon Babel, talu ma Babel, isuruh ma halak ai mulak hu Jerusalem dan dibangun kembali Jerusalem dengan biaya pemerintahan Persia. Igoki Naibata do janjini. Halani memang domma janjihon Naibata hubani sidea ai. Bahwa lang paturutonku halani au, halani Jerusalem, aku tidak pernah diam, lang nai do nini nongkan ai. Terus do au berkarya. Ipatalar Naibata do hadirionni laho mamasu-masu bangsa i. Dob ai, coba kita baca ayat 3 dan 4. Bagaimana makna kehadiran ni Naibata i tongah-tongah ni bangsa na tarbuang ai? Basa hita tong, dua, ayat 3, dua ya. Gabe sor ibagas tangan ni Jahowa, anjaha sortali harajaon ibagas tangan ni Nai. Terus, lang be goranon ho na tinadingkon, anjaha tanohmu seng be hatahonkon na tarulang. Tapi goranon ma ho hinarosuhkon ni, ayat 5 terus. Anjaha tanohmu goranon ma na dob ai marosuh do Jahowa mangidah ho, anjaha tanohmu marhalo. Ayat 5. Ai songon garama mambuat anak boru, sonai do ho buaton ni Sipaluah ho. Sonai do malas ni uhur ni Naibatam mangidah ho. Nggak susah dimengerti. Kehadiran ni Naibata mambahen sidea marsangap. Kehadiran ni Naibata mambahen sidea tidak seperti istri yang ditinggalkan suaminya. Kehadiran ni Naibata membuat dia bersukacita. Kehadiran ni Naibata mambahen sidea i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea lang songon bangsa na itadingkon, tapi songon bangsa milik ni Naibata. Panotap do ambilanta on hubani bangsa ai ketika mereka masuk ke tanah perjanjian itu. Irik pasu-pasu ni Naibata. Lang itadingkon Naibata sidea. Tontu on do homa na porlu iramotkon hita ibagas taun on. Ulang tadingkon hita Naibata. Jadi adong do gambaran-gambaran isobut ai, kehadiran ni Naibata mambawa perubahan. Gabe hamalimon, gabe hamuliaon, gabe hasonangan, gabe sukacita. Kehadiran ni Naibata pas songon Tuhan Jesus hadir bani pesta perkawinan di Kana. Saya yakin pesta perkawinan di Kana sudah dipersiapkan itu. Lang mungkin ibaen pesta anggo lang ipersiapkon. Pitu ari pesta perkawinan di Kana. Hape ari patoluhon dope domma bois anggur. Tapi ketika habis anggur ni sidea, untung ijai si Maria, ipatugah hubani Jesus. Untung ijai Jesus. Janah si Maria mangkatahon, apapun yang dia lakukan nanti, atap aha pe nini holi hubani nasiam, nini hubani pelayan-pelayan ai, horjahon nasiam. Ihorjahon sidea tongon. Maka terjadilah mujizat yang pertama na ipataridahkon Tuhan Jesus. Mujizat yang pertama, air menjadi anggur. Tidak kecewa simada pesta ai. Anjai do dapot ham sonon anggur? Biasanya orang kasih duluan yang manis, baru kemudian yang kurang. Tapi anggo nasiam lang. Sonai ma arti ni kehadiran ni Jesus. Jadi na humaksud marhitei on di ambilanta on, makna kehadiran ni Tuhan ibagas teksta on, ai ma laho mamasu-masu, mangajari, memberkati kita. Ini juga yang penting kepada keluarga Saragih dengan Inang yang sudah membawa anak kita dibaptis. Ya. Apa yang terjadi hari ini bukan merupakan akhirnya. Nah, ini merupakan awalnya. Dia sudah menjadi milik Tuhan. Jadi pandidion on, ai ma anugerah do on, ai ma pasu-pasu do on, sakramen na humbani Tuhan, bahwa dia tidak berjalan ke mana-mana, tapi dia berjalan kepada surga. Tuhan ma pemilikna. Tapi ingat, itu bisa hilang anggo lang iramotkon parsaoranni pakon Jesus. Jadi nasiam, bapani pakon inang, termasuk ompungni tene, sangat ikut menentukan perkembangan daripada anak ini, cucu ini. Sangat ikut menentukan apa yang dia lihat. Biasanya anak-anak begitu, bukan apa yang dia dengar, apa yang dia lihat. Begitu dunianya anak-anak. Ingat, ketek-ketek dakdanak i rumah nami, alani domma somal martonggo laho mangan, anggo tambah pe indahan diri, protes dia. Itu belum didoain, Pak. Ini, doa, doa lagi ini. Artinya yang dia lihat begitu. Sonai ma dakdanak. Ai ma homa nasiam na dua, sauyun ma nasiam, sehati sepikir ma nasiam, menjadi contoh yang hidup. Dimulai dari keluarga, jangan dimulai dari luar. Keluarga itu sangat penting. Ai do ase roh Tuhan Jesus, perkawinan di Kana. Karena itu penting, sangat menentukan kehidupan ni jolma, ai ma keluarga. Anggo keluarga berantakan, tidak ada saling mengasihi, banyak peluang untuk anak-anak kita juga terhilang dan tidak nyaman di rumah. Ya. Jadi perjuangkon nasiam ma, domma ondos pandidion na mapansing. Makanya Martin Luther bilang, anggo iboan hita niombahta hu pandidion na mapansing na itonahkon ni Tuhan Jesus, ai do nini Tuhan Jesus, halani domma ibagas Jesus kamonangan ai, domma ondos bakku. Tadi kan sudah dikatakan itu. Halani didi hanima ma sidea hubagas goranku, hubagas goran ni Jesus ma marbanggal ia. Ijai do haluahon ai tene. Tidak akan pernah terhilang, walaupun dia gagal, walaupun dia sukses, anggo Jesus do haondosanni. Ai ma na sihol tangkas baen nasiam. Nah, apa yang terjadi ini hari ini di jemaat ini belum merupakan puncak, tapi merupakan awal. Dia sudah menjadi milik Tuhan, ya, menjadi saksi Tuhan. Itulah kerinduan kita kepada dia. Jadi on do homa na hubani bangsa ai pe sonai do. Bangsa itu pernah loh dibilang Tuhan, "Kamu keturunan ular beludak," nini. Karena bangsa itu hanya punya nama. Tapi mereka nggak hidup dalam panggilan Tuhan. Kamu keturunan ular, alani sidea bilang begitu ya. Ah, nami keturunan ni si Abraham do nami. Bahkan Yesus pernah bilang, "Celakalah orang Farisi, celakalah ahli Taurat, celakalah sibotoh surat, celakalah orang Saduki." Ada kelas-kelas dalam komunitas ni halak Jahudi yang menganggap hebat ibagas harajaon ni Naibata. Tapi celakalah mereka itu semua. Itu kan sama aja. Hu neraka do halak Jahudi, hu neraka do sibotoh surat, hu neraka do age Saduki, hu neraka do age keturunan ni si Abraham. Karena apa? Karena mereka hanya punya nama. Jadi songon nasiam on ma, lang tidak punya nama saja, tapi kita mau berbakti dengan nama kita. Terus ma hita berbuat. Hidup adalah kesempatan. Sadihari ham pulang. Kapan Anda pulang? It's not my business. Lang urusanku ai. Lang urusanmu ai. Lang urusan ni suami ai. Lang urusan ni istri ai. Lang urusan ni orang tua ai hubani anakni. Urusan ni Tuhan do ai. Nilainya kita ini, kalau kita ada di dalam Tuhan, ai ma nangkin berubahlah hidupnya. Lang na itadingkon be, lang gabe bangsa na tarulang be. Ai do nini nongkan ai kan. Dobkonsi roh ma si Jesaya mengumumkan bahwa mereka akan kembali. Lang be bangsa na tarulang, lang be bangsa na itadingkon ni paramangonni. Songon parunjuk na mangayaki parinangonni. Seperti itulah Tuhan mangayaki. Karena Tuhan digambarkan dengan pengantin laki-laki dan kita semua ini adalah pengantin wanita. Amin. Kita mau terus bertumbuh dalam komunikasi dengan Tuhan. Hita haganupan, au adong do tarbasa au, sangat menggelikan ya. Tapi sangat mencerahkan juga. Ada seorang bapak punya perkebunan mangga. Ramos tumang manggana on. Bahat homa na marosuh bani manggani on. Janah mahal homa manggani on, adong homa hargani. Tapi si bapak ini dengan si inang itu, na binuatni, sangat pelit. Lang ongga ipangan sijengesan mangga ni ai. Lang ongga. Anggo adong na buruton ai ma ipangan. Anggo adong na lang jenges ai ma ibere hubani niombahni. Namanya sama tetangga nggak pernah ngasih tuh. Tidak mau dia berbagi. Na porlu bani do, na porlu dirini do. Kan itu bertentangan dengan hidup orang Kristen. Lang sonai goluh ni halak Kristen. Songon na ihatahon ni Ibu Teresia, teruslah berbuat baik. Itulah milikmu yang kekal, yang Anda bawa ke surga. Anggo depositomu ai do, anggo domma gostong ham, lang adong iboan ham ai. Age pareksa ham ge, anggo adong na matei, lang mardompet be ai. Enggak ada. Anggo adong pe omas ni ai, ma iputilhon ai songon ai. Untuk apa juga dibawa? Kan tarahap, satu baboras misalnya. Enggak ada lagi. Jadi yang dibawa adalah horja na madear. Kan ada nini Wahyu ai, semua akan meninggalkan dia, suaminya akan meninggalkan dia, orang tuanya akan meninggalkan dia, istrinya akan meninggal dia. Anggo porini itaruhon hu pandorangon. Saya nggak pernah tahu itu. Adong istri na modom i pandorangon alani mate paramangonni. Hape hinan, ham do segala-galanya nini. Sadihari pe huperjuangkon do ham nini. Kan nai do sanggah martunangan nasiam. Hape matehonsi mulak do use sidea. Itadingkon bangkei. Tapi yang dia bawa adalah pekerjaan. Itu Wahyu ayat 20. Lang ihatahon nasiam, hatangku ai, hata ni Naibata do ai. Pamalo-malohon do i parharanggaul i nina. Oh enggak, bukan aku yang ngomong itu. Tuhan yang ngomong itu. Ya, yang kita bawa adalah songon nasiam on ma, manangihon hata ni Naibata, bujur, melayani hasoman, anggo nani surga ma ham. Amin. Kembali tadi ke cerita itu. Si bapak ini nggak mau dia berbagi, nggak berarti dia bagi orang lain. Tapi sering mangganya hilang. Alani bisa saja kan, dia nggak mau berbagi, orang lain dengan paksa mengambil gitu loh. Anggo ididah halak, adong na mabei sonai, domma tong habuaton, ijungkiti halak, ibuati halak. Sekarang dia marah, dia bilang begini, "Nari aha, domma adong manggangkon na jenges, domma sosok on ibuat. Hape lang ijombi, ise do mambuat on i?" Dibikinnyalah pengumuman. Bapak Ibu, siapa yang mengambil mangga saya ini? Tunggu tanggal mainnya. Dilarang masuk KUHP 551 gitu ya. Dibikinnyalah pengumuman. Walaupun saya tidak tahu siapa yang mencuri itu, tapi Tuhan tahu. Bebana sonai. Roh ma hasomanku ma. Termasuk bapak yang pelit, Tuhan tahu nini ma. Jadi lang adong na ponop. Seandainya orang lain pun tidak menghargai Anda berbuat baik, tapi Tuhan menghargai Anda. Teruslah bersinar. Amin. Ai ma hata ni Tuhanta paingatkon hita memasuki tahun yang baru ini. Jadi kok kita mantin ni in do tene padan ni Tuhan Jesus. Ganup na tinobus. Mantin do tongon Tuhan hatamu. Sapaan Tuhan, sisei-sisei na humbamu hubannami GKPS Depok, mamboan hagoluhan. Terima kasih Bapa untuk Marbo. Kehadiran Tuhan i tonga-tonga ni bangsa na tarbuang ai, mempersiapkan sidea, mendampingi sidea, memperkenalkan Tuhan dalam pergumulan mereka. Ai ma homa jonam bannami, hidup adalah anugerah. Hidup adalah perjalanan. Hidup adalah percobaan. Hidup adalah tantangan. Hidup adalah pergumulan. Kami butuh Tuhan mendampingi kami. Engkau tahu Bapa, setiap keluarga kami punya cita-cita, punya tantangan, punya hambatan. Setiap kehidupan kami tidak stagnan. Anggo stagnan, soh-soh do hanami ibagas rumah tangga nami, paima-ima panorang ni dasai, kami akan terhilang dan keliru. Maningon rap pakon Ham do hanami. Malas uhur nami Tuhan manjalo hatamu. Ulang sonin tumang lopus hatamu in. Celakalah orang yang hanya tahu tapi tidak mau berbagi. Seperti bapak yang punya mangga tapi tidak dipakai untuk menghadirkan kasih dari Tuhan. Pasu-pasu Ham Tuhan hatamu in bannami haganupan. Haganup do hanami Tuhan membutuhkan Tuhan, karena kami semua punya keterbatasan. Aha na dong bani diri nami ditempatkan kepada pilihan-pilihan yang tidak jarang membawa malapetaka. Anggo Ham do Tuhan ibagas uhur nami, pilihan na humbamu do jonam bani diri nami. Tarima kasih ma Bamu. Ondos ma goluh nami, tarlobih Bapa Saragi pakon inang pakon keluarga on na dob padidihon niombah ni sidea. Irangotkon sidea do Tuhan tonah na humbamu. Songon na hinatahon ni Martin Luther, lebih cepat mendidik anakni, lebih podas mandidi niombahni adalah lebih baik, karena itu menjadi milik Tuhan. Ondos ma keluarga on hubamu, pasu-pasu Ham sidea bertumbuh ibagas harosuh ni uhurmu, ronsi margodang homa niombah ni sidea on ibagas haluahon na humbamu. Pasu-pasu Ham homa PMJ, sintua, syamas, pengurus seksi, dan lainnya na dong i tonga-tonga ni kuriamu GKPS Depok on. Kiranya Tuhan memberkati mereka untuk menata persekutuan ini, kesaksian ini, pelayanan na humbamu semakin hari semakin indah i tonga-tonga ni kuria on. Ase marbanggal kuriamu GKPS Depok on ibagas haluahon na humbamu. Tidak cukup hanya terdaftar. Malas uhur nami Tuhan, buei do hanami na marminggu siang ni ari on. Ase ondos tanganmu ma hanami bani ganup lahoan nami, bani ganup sura-sura nami. Kami mau bersama dengan Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Ondos tanganmu ma hanami haganupan, janah Ham ma na marhorja ibagas rumah tangga nami, mangajari hanami marsada-sada. Diatei tupa ma Bamu. Rup hita mangkatahon amin. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta patumpuhon na porlu i tonga-tonga ni kuria ni Tuhanta, tangar hita ma lobei hata ni Tuhanta na gabe onjolan banta rombang. Ai ma Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear, atap na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan sisonai ai do na hinarosuhkon ni Tuhanta. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galangan hita, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 406, ayat 1, 2 pakon 3, hatahononta diatei tupa ma. dua. Sanggah poltak mata ni ari, martiti alas pasogot ni i, moru mangerbang bunga-bunga i, irandu doding ni bosala i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Ayat 3. Tano na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagat, jenges idahon damei do iji, in ma tanonta hatumbuhon i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita use ayat 1. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tano na lambut, laut bolak dolok ni pe rata, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Ayat 2. Sanggah poltak mata ni ari i, martiti alas pasogot ni i, moru mangerbang bunga-bunga i, irandu doding ni bosala i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Ayat 3. Tano na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagat, jenges idahon damei do iji, in ma tanonta hatumbuhan i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. sada. Dodingkon hita ayat sada. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat 2. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti alas bai sogot ni in, morum mangerbang bunga-bunga in, irandu doding ni gosala in. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat 3. Tano na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar, jenges idahon damei do iji, in ma tanota hatubuhan. Rup hita mandodingkon, jongjong hita. Haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita saayat nari. Hatahononta diatei tupa-ma, ai negaranta tano na lambut, laut golap dolok ni pe rata, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu na tarlobih. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu galangannami pakon dirinami, pakon hinadongannami na dob bineremu hubannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho patotapkon ronsi pabolakkon horja na madear na humbamu. Pasu-pasu Ham homa horjanami bei, na domu hubani harosuh ni uhurmu, pakeonmu ma i laho mangondoskon malas ni uhur bannami, ase torsa haganup sipingkirhononnami. Ungkap Ham uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu na dob ijalo hanami, pakon na sihol sibereonmu ope hubannami. Ajari Ham hanami laho mangondoskon goluhnami ronsi galangannami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami pakon galangannami on, na ipaondos hanami ibagas Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Mamboban buah ni horja na binerehu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Bai hurang ni panurduku, anju Ham ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon, habahasapaon sadokah ni dokahni. Kuria ni Tuhanta, laho ma nasiam, totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, janah lambin surung ma nasiam bani horja ni Tuhan in. Botoh ma, seng anjai soya halojaon nasiam ai, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangida ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, selamat hari Minggu, idilo hanami hasoman nami PMJ, wakil pengantar jemaat ijon hita. Hubani hita ganupan kuria, sebelum isalami hita siparugas i lobei, songon na ibotoh hita bani ari Jumat tanggal 27 Desember tahun na salpu, manjalo pamasu-masuan marhajabuan do, ai ma anggota warga jemaatta, ai ma pengurus sekolah minggu Ivana Febriani Sinaga, pakon Kevin Rivaldi Girsang. Jadi ase iundang hanami ma nasiam hu lobei on. Ya, anggo boi tene halani lape marsalaman hita hubani nasiam pemerhati ase ulang labe dong namin na mulak parlobei. Jadi bani hita ganupan kuria, domma jongjong i lobei on keluarga na baru, Ivana guru sekolah minggu pakon ni pengurus sekolah minggu. Kalau Kevin, kalau ada yang belum kenal, on ai ma niombah ni Bapak Arihta, Bapak Pendeta Arihta Girsang, tene. Jadi sangat familiar do hita bani Bapak Pandita ai. Jadi ijon atas nama jemaat GKPS Depok kepada Ivana dan Kevin, karena pemberkatan di GKPS Hinalang, jadi gereja GKPS Depok tidak bisa bersama-sama saat itu ke sana, tapi doa jemaat mengiringi pemberkatan kalian, pernikahan kalian, sehingga doa kami adalah keluarga kalian menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, keluarga yang bertumbuh dan tetap dipakai Tuhan menjadi saluran berkat, dan kalian boleh menikmati perjalanan kehidupan bersama dengan Tuhan. Perjalanan rumah tangga adalah seperti kita sedang mengarungi samudra. Makin besar gelombangnya, maka kapalnya makin kuat. Dan tidak ada samudra tanpa gelombang. Tidak ada rumah tangga tanpa pergumulan. Tidak ada rumah tangga tanpa persoalan. Tetapi persoalan demi persoalan akan membuat kalian makin mencintai dan makin mengenal Tuhan yang memimpin, memelihara rumah tangga kalian. Karena itu doa jemaat, jemaat di sini menyampaikan firman Tuhan berupa Bibel yang seperti biasa yang kita berikan di gereja ini, dengan harapan dan doa hanya firman Tuhan yang akan bisa membuat kita memilih mana yang benar, mana yang tidak benar, mana yang berkenan di hadapan Tuhan, mana yang tidak berkenan, dan juga membimbing rumah tangga kalian. Karena itu terimalah tanda kasih dari jemaat ini dan sekaligus doa jemaat untuk rumah tangga kalian. Anggo dong na mamoto tene kayak itu. Enggak ada nih. Oke, ya, kasih ya. Ya, selamat. Ya, selamat. Ada mau ngomong? Hah? Oh, enggak usah. Oke, lang pala marsahap ke sidea. Secara otomatis memang halani hita bani GKPS terdaftar langsung i tempat na baru, tapi anggo holi sihol nasiam menjadi warga jemaat GKPS Depok, gereja GKPS Depok sangat terbuka bani nasiam. Jadi sonai ma banta salinari, selamat hubani na padidihon, selamat hubani nasiam anggota kuria na riap marminggu pakon hita. Nongkan halani jenges ni doding kesaksian ai gabe lupa sekretaris jemaat patandahon ise na baru marminggu bani sadari on. Tapi maklum ma hita tene. Ise pe nasiam na pertama sahali marminggu gereja on, hanai mangkatahon terima kasih, selamat datang, Tuhan berkati. Hu lobei ma nasiam siparugas, termasuk na padidihon, termasuk keluarga yang baru. Ivana supaya berdiri depan sama Kevin, demikian juga Daniel. Salami hita ma i lobei. Tuhan berkati.